Dili Institute of Technology dit oras ni Simon student phone hamutuk atus neng resin Twitter zetu dit ni kata tineng ne si Simo student phone atus situ 50. Informação ne hatuhusi proreitor akademiku dit Vital Nascimento Barreto bestel ihak narfating ay metilarang tersane. Meter itu kayak 750 bye tambah kami ligamos ba iya aminia fasilidade fatin na bema estudante kaunsiran atau mai tambah iya tinang primero ni ami iya program intensif na bema ka aku pas pasu tempo namos persisir kursu barat atau hatoman estudante sira tama iha proses akademiku di niang ni nama patina ini ami terjadi 750 no oras na dadaong estudante sira na bema resisto ona ba iha fase Ba estudante fong na berresisto no tuiro no exame e halorong ronul resing ida fulang ne se hala orientação basira no processo aprendizagem se hahu e halorong ida fulan março ne. Kona ba facilidade escola dit suficiente no ihatinang ne dit ne investimento ba laboratorium engenharia, comércio no petroleum atau hasai quantidade facilidade hodi hasai qualidade estudante. Joanina Belo, STL News.